Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, seh ka kita i bas perenungen PJJ-ta i bas Minggu, tanggal 14 seh 20 Februari 2021. Alu tema si seh man banta, Tuhan mereken kepentaren man manusia, Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ayat 8. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si mada kegeluhen kami, la ngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu i bas lias ras keleng ate Tuhan, si seh paksa enda tetap igejapken kami. Bapa si ni Surga, meriah ukur kami, banci ka kami jumpa i bas PJJ kami, i bas minggu enda, ras tek kami maka Tuhan si masu-masu kami i bas perenungen Kata Dibata si sentisik nari ate kami dengkehken kami. Tuhan si masu-masu katandu enda gelah tersuan i bas pusuh ras perukuren kami, alu bage banci mabai kami ku dalan si payo si ngena ate Tuhan i bas kami ndalani kegeluhen kami si tep-tep warina. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tan perkuah atendu, Yesus Kristus, Penyelamat kami, e si nemani kami bas ndalanken kerina kegeluhen kami. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat i bas Kitap Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh ayat 8, iogeken kami man banta kerina Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8, bagenda kerna Kata Tuhan. Guna kepentaren. Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari datndu pe pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Man kalak benar ras bujur iberekenNa penampat ras ampang-ampang. Tuhan si ngkawali kalak si bujur, perbahanenna, janah iampang-ampangina kalak si tutus man baNa. Kekelengen Tuhan, adina sipergermetken i bas bahan PJJ-nta minggu enda, tentu enda lit kaitenna ras piga-piga minggu kita enggo ngerana kerna konfesi GBKP, e mekap kerna manusia. Ras enda minggu si peteluken kita ibereken pemeteh, gelahna mereken pe kesadaren man banta selaku tinepa Dibata, guna banci menyadari ise kin kita i lebe-lebe Tuhan. I bas bagin enda isingetken nandangi kita maka i bas kerina tinepa Dibata, manusia ibereken Tuhan kepercayaan, e mekap kepentaren. Kepentaren enda la hanya kepentaren erkiteken doni enda, tapi memang kepentaren e si rehna i bas Tuhan nari. Salah sada keuniken manusia sebagai tinepa Dibata, e me erkiteken lit pemeteh i bas ia, lit kepentaren i bas ia. E maka, tentuna enda si perlu sirenungken i bas paksa enda, maka di balik buena keuniken keistimewaan si ibereken Tuhan nandangi manusia, salah sada si harus dan patut kita syukuri bersama, e mekap iberena kepentaren, pemeteh guna banci ndalani geluh enda. Jadi kekelengen Tuhan, piga-piga hal si banci jadi perenungen man banta i bas paksa enda, e mekap, kai kin gunana kepentaren? Tentuna adina ngerana kita kerna fungsi ntah pe guna kepentaren, enda tentuna melala, ya. Adi la kita pentar, tentu la sieteh uga cara memakai sesuatu, misalna. Adi la kita pentar, tentu la sieteh uga mpergunakensa, misalna. Adi la lit kebeluhen bas kita, la sieteh uga ngaturkensa maka payo. Tentu e berkaitan kerina ras kepentaren. Ras e, em gunana kepentaren, gelah sieteh ngaturkensa kai si terjadi bas kegeluhenta enda, pergunakensa semua yang sudah dipercayakan Tuhan nandangi kita, memelihara ntah pe nehken tanggung jawab si ibereken Tuhan man banta, e pe harus lit kepentaren. Gelah ula disalahgunakan, ula disalahfungsikan, piah dungna kai si enggo ibereken Dibata e, dahin-dahin si enggo iberekenNa man banta e, sisalahfungsiken, kedungenna e hanya untuk dirinta egoista, tapi la banci jadi pujin nandangi gelar Tuhan. E maka perlu kal kepentaren enda i bas kita, i bas menghadapi tantangan, tantangan, i bas menghadapi pergumulan, bage pe i bas menghadapi, ya, kesulitan-kesulitan geluh. Tentuna adina kalak si pentar ras kepentarenna e rehna i bas Dibata nari, tentu ngasup ia ngalaken erbage-bage kesulitan si reh ku tengah-tengah kegeluhenna. Em fungsi kepentaren ras litna kepentaren enda meteh ise kin kita, bage. Adina sieteh maka Dibata si mereken kepentaren, Dibata si nuduhken kepentaren man banta, tentu sieteh ise kita i lebe-lebe Dibata. Kita adalah orang yang paling dipercaya Tuhan guna ndatken kepentaren e, erkiteken tek Dibata nandangi kita, maka sipakeken me kepentaren enda guna kiniulin, guna sura-sura Dibata. Bage me kekelengen Tuhan pemenana i bas bahan renungenta enda. Dingen adi siperdiateken i bas Kuan-kuanen 2 ayat 1 seh 8, guna kepentaren nina i jenda ndai kekelengen Tuhan, akap kami, kai si ikataken Raja Salomo i bas Kuan-kuanen enda nuduhkensa maka mbelin kal fungsina, mbelin kal gunana kepentaren enda. Ras harus kepeken enda jadi pergermet nandangi kita, segelahna kalak si tek nandangi Tuhan, nggeluh i bas kepentaren Dibata. Ya, ikatakenna i jenda, "Pelajarilah si kukataken man bandu, o anakku, janah ola kal kam lupa si kuturiken man bandu. Megermetlah nandangi kepentaren, jenari cubakenlah ngantusisa pe. O anakku, pindolah pemeteh, seksekilah ndatken pengertinna. Daramilah e desken darami emas, ayakilah e desken darami erta si terbuni." Kekelengen Tuhan, ayat 1 seh ayat 4 enda ituriken Raja Salomo maka situhuna kepentaren e memiliki fungsi yang sangat erat kaitannya dengan kehidupan kita. Uga kita banci ndalani kegeluhenta adi la kita pentar? Uga kita banci ndalani kegeluhenta adi la kita metinggel megermet i bas kerina situasi si terjadi i bas kegeluhenta? E maka isingetken Raja Salomo i jenda, "Pelajarilah," nina. Kai si seh man banta, kai si begi alu cupingta, kai si pernah sioge, kai si idah bas kalak si deban, enda harus sipelajari. "Pelajarilah si kukataken man bandu, janah ola lupa si kuturiken man bandu," nina. Ertina kekelengen Tuhan, pemeteh, kepentaren si rehna i bas Dibata nari, enda kepeken la hanya terjeng bas persekolahen si dat kita. Adina kepentaren bas doni enda, rumus-rumus, cara berhitung, cara membaca, akap kami enda banci sipelajari, adi rutin kita tentu banci e sipelajari alu mehuli. Tapi kepentaren si mabai kita guna nggeluh erkemalangen man Dibata, enda kerina lit prosesna. Ya, lajar i bas pengalaman, lajar i bas kai si enggo terjadi, lajar i bas kai si ibereken Tuhan man banta. Tentuna membutuhkan waktu, membutuhkan proses, dan membutuhkan usaha. Bage. Ras la gampang ndatken pemeteh e, la instan. La hanya erkiteken jumpa bage-bage saja enggo dahat bage lang, tapi harus ipelajari. E maka si peduaken nina ndai harus ipindo. Ya, rikutken temata pe wari enda, pindolah Tuhan mereken kepentaren man manusia nina, payo Dibata mempercayai manusia guna memelihara doni ras isina enda, iberena kepentaren. Tapi kataken Raja Salomo, pindolah. Ya, pindolah kepentaren man Dibata, gelahna beluh kam ngantusisa pe nina. Ertina kekelengen Tuhan nina si pergermetken i jenda, kepentaren e memang adalah anugerah Tuhan. Tapi lebih asa si pentaren e pe harus ipindo nandangi Tuhan, gelahna banci pe kita penuh hikmat bijaksana i bas ndalani nggeluh enda. Erkiteken bagi ning kami ndai labo instan, memang enggo tamakenna sebagai naluri bas kita maka lit kepentaren i bas diri manusia. Tapi adi la ipakeken kepentaren e alu bijak, la ipakeken kepentaren e alu payo, la ipakeken kepentaren e rikutken kata Dibata, banci jadi kepentaren e merusak kegeluhenta atau pe ncidai doni enda. Ya, tapi adi kepentaren e sipindo nandangi Tuhan ras sipakeken guna kemulianNa, sigeluhken i bas kebijaksanaan ras penuh hikmat, tentu kepentaren e banci sipakeken ka guna engkelengi kalak si deban. Jadi kekelengen Tuhan tentuna endam, ya, pindo nina. Bagi Salomo, waktu ia ertoto man Tuhan, kai nina, "Berelah man bangku kepentaren, hikmat, kebijaksanaan," nina. La pindona erta-erta, la pindona jabatan, la pindona erbage-bage doni enda, tapi pindona man Tuhan gelah ia ndatken hikmat kebijaksanaan. Tentuna em dahinta i bas wari enda. Gelahna, i tengah-tengah kesulitenta, i tengah-tengah tantangenta pe, lit waktuta guna mindo gegeh man Tuhan, bage. Lit waktuta guna mindo kepentaren man Tuhan, segelah kita semakin bijaksana, semakin lebih beluh rukur, bage pe semakin dewasa i bas ndalani kegeluhenta, khususna i bas iman kepercayan kinitekenta nandangi Tuhan. Bage pe selanjutnya kekelengen Tuhan, darami nina. Kepentaren e harus idarami. Kebijaksanaan e idarami. Darami e desken darami emas. Ayaki e desken darami erta si terbuni. Ya, adi siperdiateken i jenda guna ndatken kepentaren, ternyata harus lit usaha, harus lit proses. Maka kai si terjadi bas kegeluhenta adalah proses guna membentuk kita gelah semakin pentar. Tantangan-tantangan si lit e membentuk kita gelah semakin dewasa. Bahkan pergumulan-pergumulan si reh bas kita banci e jadi batu loncatan man banta gelah ngidah maka Tuhan pe nemani kita. Alu bage, tentu, memang susah, bage, tapi meherga. Pas bagi emas nina. Darami emas bage pe erta si terbuni, susah. Tapi adi nanggo lit emas e, tentu e meherga. La luntur ipan waktu, tapi ergana pe meherga. Ya, jadi adi nasa siperdiateken e, kepentaren e pe bage. Adi sipelajari kai si terjadi bas kegeluhenta, lit tantangen kita semakin tinggi, lit tantangen kita semakin erkiniteken, lit persoalan kita semakin dekat dengan Tuhan, bage me kepeken kita dimatangkan oleh Tuhan melalui erbage-bage percuban, erbage-bage kiniseran, erbage-bage tantangen si reh ku tengah-tengah doni enda. Alu bage kita semakin matang, kita semakin meherga, kita semakin dewasa, ras arah kegeluhenta pe terpuji gelar Tuhan. Kalak si pentar arus gejapkenna e i bas kegeluhenna mau berproses, ya. La ngidah masalah e hanya terjeng masalah, tapi i bas litna masalah e kita bisa melihat semakin bertumbuhkah kita dalam iman, semakin dewasakah kita dalam iman, atau masalah e hanya terjeng masalah siakap. Tapi adi kalak si pentar, bereken Tuhan hikmat, pengertin man bana ketika jumpa pergumulan, imanna semakin dewasa, kinitekenna semakin matang, dan dia semakin hidup bergantung nandangi Tuhan. Bage pe kekelengen Tuhan, alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Tuhan kap si mereken kepentaren, i bas Ia nari kap manusia ndatken pemeteh ras pengertin. Kekelengen Tuhan ayat 5 ras 6 enda ningetkensa maka ulu sumber kepentaren e adalah Dibata. Sumber kepentaren e me kap Kata Dibata. E maka kalak si nggit lajar Kata Dibata, je maka ia lajar uga ndatken kepentaren. E maka isingetken man banta kerina, makana i bas kita ndalani kegeluhenta ula kita lupa berdisiplin dalam membaca firman Tuhan, berdoa, alu bage kita ndatken kepentaren. Ya, bersekutu i tengah-tengah perpulungenta, perminggun, PJJ, dan lain sebagainya. Tentuna enda erbahansa kita semakin kuat dalam iman. Persekutuanta erbahansa kita semakin megegeh i bas ndalani kegeluhenta, jenari sidat, ya, kepentaren e. Maka nina ndai jenda, Tuhan kap mereken kepentaren man manusia. Ia me uluna, Ia me sumberna, Ia si mereken pemeteh ras pengertin man banta. Alu bage sieteh uga carana erkemalangen man Dibata. Me nge mereken kesadaran man banta, maka kita enda adalah manusia si itepa Dibata segambar dan serupa dengan Allah. E maka ibahan Dibata kita teruhen asang Ia ngenca. Tamana pemeteh, tamana pengertin bas kita, gelah sieteh makekensa alu mehuli kerinana. Rikut si e pe mereken tetap kesadaran man banta maka kita enda manusia tinepa Dibata, si banci erbahan banyak hal i bas kegeluhenta adi kita ersada ras Tuhan. Sebab adi labo kita ersada ras Tuhan, labo lit gegehta, labo kita ngasup ndalanisa. E maka perlu rusur persinget, ya, mengingatkan diri sendiri. Maka kita enda adalah segambar dan serupa dengan Allah, teruhen asang Dibata ngenca, alu bage kegeluhenta enda si dem kepentaren, dem pengertin si enggo itamaken Tuhan man banta, e banci sipakeken guna memelihara lingkungenta, mencintai hidup kita, bage pe menikmati karya Tuhan i bas kegeluhenta. Bergumul i bas tantangen, la erbahansa kita menjadi lemah, tapi justru kita semakin dewasa, semakin beriman, semakin bertumbuh dalam Tuhan. Sebab kai nina ndai jenda, Dibata kap si ngampang-ngampangi kita. Kekelengen Tuhan, Tuhan si ngkawali kalak si bujur perbahanenna, janah ngampang-ngampangina kalak si tutus man baNa. Sumber kekuatan, sumber pertolongan, e rehna i bas Dibata nari. Maka la lit kebiaren i bas kita, la lit aru ate bas kita. Tapi Tuhan si ngampang-ngampangi kita, Tuhan si pepayo kita, Tuhan si pekena-kena kita. Dia adalah Allah yang mau menolong kita gelah banci berbuat banyak hal, khususna kebaikan i tengah-tengah doni enda. Jadi kekelengen Tuhan, mari dage sipakeken kata enda i bas kita ndalani kegeluhenta. Siinget maka kita adalah manusia tinepa Dibata, iberekenNa gegeh, iberekenNa kepentaren man banta, tapi bas e kerina pemindonta gelah Tuhanlah mereken gegeh kepentaren e man banta, sidalani kegeluhenta enda dem alu kepentaren si rehna i bas Dibata nari, tentu enda berbeda ras kepentaren-kepentaren doni enda si erbahansa meganjang ukurlah, atau mementingkan diri sendirilah, atau si erbahansa siakap kita si benarna, siakap kita si payona, e tawaren kepentaren doni. Tapi adina kepentaren Dibata, e ngajari kita guna semakin sabar, semakin megegeh, semakin disiplin berdoa, dan semakin melihat karya Tuhan di dalam setiap persoalan pergumulan hidup kita. Bage pe kekelengen Tuhan siinget, maka kai pe si terjadi bas kegeluhenta, lit kap Dibata si njagai kita. Lit kap Tuhan sumber penopang kita, sumber penolong kita, Ia si ngampang-ngampangi kita. E maka la kita aru, la gulut ateta, la kita mbiar, tapi kita tahu Tuhan beserta kita i bas ndalani kegeluhenta. Mari hidup dengan hikmat Tuhan i bas kegeluhenta, mari sipakeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari alu payo, alu bage kita semakin memanage dirita, bahkan setiap pekerjaan kita guna bersandar, bergantung hidup man Tuhan. Alu bage terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Tuhanlah si masu-masu kita i bas ndalani geluhta, terpujilah Dibatanta si nggeluh i bas kegeluhenta enda. Amin. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas keleng ateNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami i bas kami enggo ngaloken kerna Kata Tuhan. Ras pasu-pasu min kami rikut ras Kata Tuhan si enggo ialoken kami enda. Gelah banci min ipakeken kami bas kegeluhen kami, bas kami ndalani wari-wari kami, bage pe i bas kami menghadapi setiap pergumulan si terjadi bas kegeluhen kami. Tentuna enda megegeh kami ndalanisa erkiteken Tuhan, Kam si ngkawali, Kam si ngampang-ngampangi kami. Kam kap Dibata si banci nampati kami, nemani kami bas kerina kesulitan geluh kami. Terpujilah kami bas geluh kami, Tuhan. Bujur kal ikataken kami man baNdu. I bas Kata Dibata si enggo banci renungken kami bas paksa enda, erbuahlah e i bas pengerana, perkatan kami, bage pe perbahanen rikut ras perukuren kami, alu bage tetap terpuji termulia gelarNdu i bas kerina dampar kegeluhen kami. Alemi kami, Tuhan, i bas kerina salah lepak dosa pelanggaran kami, gelah tetap metunggung kal kami igelari anak-anak Tuhan. Sebab reh kami ertoto, ngataken bujur man baNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, selamat erPJJ man banta kerina, Tuhan si nampati kita. Bujur.